Tu tak hin Darlawn kan hung pel, kan pel mek a hi. Hi lai an thil ziek hi ṭha khawp el hi. Zuk tiem nawk ka tih. Mi rethei lainattu erawh chu a eng a thawl e. Hi lawm a um khawp el. Mi retheihai ngainatu, lainatuhai chu an eng a thawl. Min vengtu chu Lalpa a nih. I hnungtawl ṭhinna chuan a zilhau vang che. A ṭha e. Ṭha thei khawp el, min vengtu chu Lalpa a nih. Hi dang dang hi. Thu ṭha thei khawp el. Pathien thu ṭha tak tak an lo tar lai hin. Tun Darlawn khawdaia. A ni ngai chuan mi zawng zawng an nung vek si a. Kan tu le faten an rawn luah tlak ram hnutchhia turin ramngaw leh nungchate i humhal tlat ang u. Hi chu ka tiem thiem bak a. Ka bi, hi chu ka tiem thiem kha lo ngai rawh. Kan tu le faten an rawn luah tlak ram hnutchhia turin ramngaw leh nungchate i humhal tlat ang u. Welcome to Darkhawpui Ralte Internet Service. Darkhawpui a ni ti maw, Darlawn. Darlawn. Daikhawpui um bawk a, lai hi Darkhawpui a na. Sakawrdai kha Daikhawpui a ni a. Hi lai hi Darkhawpui. Ni nawk a nih, ṭha thei khawp el. Hi sumo hin kan fe a keini. Tuin Darlawn chu kan zuk pel mek a. Nun hi uluk a lo va ngai em. Ṭha thei khawp el thuziek hai. Ṭha tak tak lai an lo tar a nih. Hi Darlawn, Darkhawpui khulu tawn hi an thaw ṭha khawp el a ni hi. E, hi tuikul a lo um hi. Vantlang tui a va zuk ṭha lawm lawm de aw, an suk thienghlim bawk si a hi tuikul. Hi an khawdaia. Khulu tawm hi tui a ṭha khawp ka lak naw ding che hi, saw a chu an khawng a ra. E, lawm an um khawp el e, tui chu an tlasam naw ding a nih. Hi lai hin chu zu chawi thei ngar an ti hi, tuikul a na li a li ngal hi. Darlawn khulu tawm. Lawm a um nasa. Hi Darlawn khawdai Darkhawpui hi an khaw tlung tawma Pathien thu ṭha tak tak an ziek tawl, Pathien thu khawm ni sien la hi thu ṭha tak tak an ziek a, lo ṭha thei khawp el. Voi khat rui maw, i tawpna ni a ni mei thei asin.